Тӗнчипех сарӑлакан усал чир халӑха социаллӑ пулӑшу паракан ҫуртсене те урӑхла ӗҫлеме хистет. Ҫул ҫитменнисен юсанмалли центрӗсенче, социаллӑ пулӑшу паракан ҫуртсенче халӑх пухӑнмасть тек. Соцӗҫченсем ҫынсене дистанци мелӗпе пулӑшу кӳреҫҫӗ. Канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем пулсан 8 352 26 11 11 номерпе шӑнкӑравлама пулать. Яваплисем пӗччен пурӑнакан, хӳтлӗх кирлӗ ватӑсене киле пырса пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем эмелсем туянса пама, пӳрт-ҫуртра тирпейлеме пултараҫҫӗ. Документсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем пулсан та халь халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан центра каймалла мар. Компенсаци е пособи илекенсен ҫак тапхӑрта ӗҫ тупӑшӗ мӗнле пулни пирки кӑтартакан справкӑсене памалла мар. Ҫак документсене тӑратмасӑрах социаллӑ тӳлевсем ҫитес ултӑ уйӑхра тӑсӑлаҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемье пулнине кӑтартмалла, учета илмелле пулсан Чӑваш Республикин патшалӑх пулӑшӑвне кӳрекен пӗрлӗхлӗ портал урлӑ заявлени ҫырмалла. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем те урӑхла ӗҫлеҫҫӗ. Ку тапхӑрта вакансисен ярмӑрккисем пулмаҫҫӗ. Специалистсем ыйтусене уҫӑмлатма ҫула тухмаҫҫӗ. Ӗҫсӗррисене тепӗр хут регистрацилесси дистанци мелӗпе иртет. Ӗҫсӗррисене паракан социаллӑ тӳлев тата унпа ҫыхӑннӑ ытти ыйтӑва 8 352 58 18 50 номерпе шӑнкӑравласа пӗлме пулать.